La fin d'un dictateur partie 1. Abonnez-vous pour soutenir la chaîne. Sur le ciel d'un empire, un cruel roi régnait. Il arrachait les yeux de qui le méconnaît. Montait ainsi sa voix au bout de la montagne. À son bruyant passage, aucun mortel ne stagne. À lui s'offrèrent d'un jet tout ce qu'il vit de beau. Et de la liberté s'éteignit le flambeau. Le feu de son courroux brûlait la multitude. Réduisit de ses lois son peuple en servitude. De cette cité d'or un pied franchit le sol. Un immortel guerrier, feignant d'être si folle. Il avait les yeux roux, une taille imposante, les sauvages cheveux, une allure plaisante. Au bout de la forêt sa tente se dressa, pour longtemps explorer la cité Silvressa. Vite marchait le temps qu'en naquit le désastre. Le roi battit au ciel, avec l'or, son propre astre, laissant les siens mourir au volcan de la faim. À quand, s'indignait-il, viendrait du roi la fin? Le pleur de Silvressa, vers la voûte éthérée, s'explosa bruyamment sous la voix du Boré. Le guerrier déguisé toujours faisait le mort, scrutant de la cité le pouvoir sans remords. À l'heure où dort le jour, il rompit le silence. Par l'ombre revêtu, vers la rue il se lance. Au palais sans lumière, il fit son premier pas, où le tyran dormait, sans sentir le trepas. Au pied de son beau lit, il lui glisse une lettre, et, calme, s'en alla, sans jamais y paraître. À peine de son lit se leva le tyran. Il découvrit alors la lettre d'un élan. Il lut « Ton jour n'est plus, tu seras une proie », et son œil injecté ne trouva plus de joie. Et s'éveilla la ville au bruit de ses bourreaux. Et l'éternel tyran multiplia les maux. Il se leva, tremblant, de son beau lit désastre, déjà l'esprit vaincu par les futurs désastres. Il fit sortir soudain de sa bouche les feux, et puis, de son courroux, leva son doigt affreux. Il ordonna qu'on fouille, et la terre et les dalles, cherchant le simple trou, la moindre des sandales. Ainsi les uns marchaient, et les autres volaient, où tous les suspects vents tour à tour s'ébranlaient. Mais sortit le guerrier de sa tente de toile, riait de voir ainsi le tyran qui se voile, et de son beau visage ôta son voile noir, et sur ses longs cheveux vint le zéphyr s'asseoir. Au peuple il promit tout, l'espoir, la paix, la joie, et sur sa peau pleuvait le velours et la soie. Et tombèrent les joues au son de sa clameur. Salua Silvressa d'un seul cœur le bonheur. Démon, es-tu venu, flambeau de notre aurore? D'où tire ton regard la force qui l'honore? Du feu des cœurs éteints je fis lever le jour, et dans l'ombre j'ai bu le cri de votre amour. Sous tant d'âpres saisons nos âmes sont meurtries. Peux-tu rendre au présent la paix de nos patries? Dis-nous quel sort viendra couronner Silvressa. La gloire au fond des pleurs y fera fleur déjà. La paix dort dans vos mains, qu'un seul élan ranime. Et l'homme est son tyran s'il laisse son sublime. Justia de Pancratien.